nong maraksida imam yam chumna khak laijaba sita teagas ka kapokpa sidi tasengna yam nungai jade sumaina manipur police ki ka hen maluja daba thong sida ni miyam na amumu pena dribase makoi manipur masa natabra haina haye hangnari base madu dogini cham chamna laijaramba nong marakta laijariba imam yam se dc ke na mangala haibagi damakta sumaina teagas ka pas yam nungai jade Why am I getting so young?